Sabi? Eh? As you don barb this hair now, ready for massive success. Eh. UK women dey like low cut. You see all those ones wey fat, all those ones wey dey big, they go dey rush you. Those ones wey slim, they no get anything. Na those fat one, their money choke. But why you no barb your hair? Baba, I don marry na. I don marry na. Okay. Na my wife na him give me advice. Say make I cut am. Based on say if I carry am, oyibo go dey rush me. Baba, if we dey here before 2, you know, guys, you no go carry 13 women for here. No, I no dey lie you. 13 for here. You go see am now. You go dey trust man. See this one, see this one. No, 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 no do anything, no do anything. This one no, this one no, this one no go go, this one no gree. No worry, we go get. Hey, see this fat one, see this fat one. Hey, na this one be the, no look, no look. Hi. Oga, why you? This kind person no dey shout hi. They come, they don dey come now. Hello. Yeah, hello. How are you? Oh, I'm fine. Wow, that's cool. Yeah, what's your name? Oh, my name is Sylvester Sabinus. Sorry, what? Oh, no be investor na, Baba. Which kind problem be this? No be investor. Tell am say you need help. You need help. What's your name? I need help. You need help. You no go rush say you need help immediately now. Tell am say Emmanuel, Emmanuel. Then you go come say you need help. Oh, wow. My name is Emmanuel. Oh, what a beautiful name. My name is Daisy. Oh, where are you from? I'm from Nigeria for now. For now? Yeah, from tomorrow, I'm not a Nigerian again. Oh. UK on my mind. I want to say something, but I'm a bit shy. I like your haircut. Wow! Yeah, it's very neat. It's so fresh. It complements your beauty. You have something in your mind, say it too. You're so handsome, and I would like you to be my man. Hey, that's what he said. Oh, sorry. Oh, sorry. Who is he? Him? Yeah. I don't know him. Oh. I'm just here. He's here. Let's go home. To your house. Let's go home. I'm going home. Who am I? Let's go now. Bro, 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 don't do that dumb shit, bro. What's wrong with you? You wanna spoil my breakthrough? I'll blow you short. Let's go. Yeah, yeah, baby. Sabinus! Sabi, where you dey go? God have mercy upon us. Welcome. Yeah. Welcome to my home. Wow. My home is your home. Yeah. Yeah, you can have a seat, feel comfortable. And if you want something, you can, you know, help yourself. Have a seat. I'm coming back. I want to get ready. No problem. We're gonna enjoy ourselves today. Let's have it. Let's have it. Yeah. Hey! Total shutdown. Hey! I don get oyibo. No more Nigeria. Nigeria gone. UK for life. Sabi Nwa in London. I don get oyibo. Pounds. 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 Naira. Hello, who are you? Who are you? How did you break into my house? Ah, it's me now, low cut. Ah. Low cut what? How did you break into my house? No be you carry me from downstairs say you love me. How did you break into my house? I don't love anybody. I'm going to call police. Police? Break in where? You dey explain. Hello, police? I have somebody break into my house. Wow. Yes, this one guy, something wearing blue. He stole my television and he's beating me. Damn, that's what I did. He's harassing me. See where you dey, see where I dey. He's harassing me, please, fast. Who dey harass who for here? Police, I'm waiting. I'm in London. Yes, thank you. Hey, see me. How did you break into my house? Who are you? I just from Nigeria come yesterday, please. Ah. Many, many, many. You stole my television. Jesus! Television dey here. My house. How did you break? Oh. Oga Sabinus, Oga Sabinus, oh, Itu Sabio, Oga Sabinus. Everybody go down, 'cause I'm about to go down now. You get one of them investor wey fresh and shoe shine. Who be that nigga wey please get force? One nigga wey use bitcoin pay bills. Sabinus, Oga Sabinus, oh, e too sabi oh. Oga Sabinus, oh, Oga Sabinus, oh, Oga Sabinus, oh, e too sabi oh. Oga Sabinus, oh. Wetin dey happen? Waiter! Sir? Please come, come. Come na, my oga say make he give am two, he bring one. What's going on here? Sir, is the azu you order for now? Azu? I say azu, azu, meat. Oh, goat meat. Yes. Oga, I no hear you well now. I didn't open am now. How we go do? You go pay o. Pay. Make who open drink pay now. Ah, how much is the azu that you're making noise here? Oga, na one two. One two. Now you dey make noise. You want to embarrass me? Okay. Is that how people behave in city? Na see me see problem o. Put your account number here fast. Oga, na 1.2 million o. Mo gbé wọn handicap. I don drink my own. You don already drink am. Na so you dey do. Look at you, thief, Yoshi. Sabinus. Oga. You wey just dey come from village today. Shey na work carry you come? Go and ask your grandfather. You go start the work from now till December. What? Till you pay their 1.2 million. And Oga never even taste this drink o. No concern me, I don go house o. Hey! Man, they never leave you. How you wan pay? Cash, transfer, POS? Person no get, dey talk transfer. Sheshe. Security! Hey, nobody They have left you behind.